13 tentang keutamaan hari Asyura. Sebelumnya ada satu soalan yang barangkali perlu saya jawab untuk jadi amalan kita bersama, yaitu bagaimana supaya kita selamat dari pertama ketika nazak dalam sakaratul maut. Saya perlu sampaikan dalam kitab As-Tazkirah karangan Imam Qurtubi, waktu orang nazak, waktu sakaratul maut datang, itu banyak godaan, banyak cobaan. Ada yang datang macam wajah bapa kita betul, sebenarnya syaitan yang datang. Wajah bapa akan datang dan dia merayu terus, wahai anakku, aku bapa engkau. Bapa datang ni kerana tak sampai hati tengok anak susah, anak menderita. Bapa pernah rasa mati sakit, mati dalam Islam sakit, bagus mati macam Nasara, matilah dalam keadaan Nasrani. Kalau kita tak kuat iman macam mana, ya kan, habis kita. Kalau kita lulus, datang pula wajah mak yang datang. Bila wajah mak tu luluhlah kita kadang-kadang. Kalau iman tak kuat, memang dengan rayuan-rayuan mak yang sebenarnya itu iblis. Yang sebenarnya itu iblis. Wahai anakku, aku mak engkau, yang besarkan engkau, yang melahirkan engkau. Mak tak sampai hati tengok engkau. Matilah dalam keadaan Yahudi, jangan mati dalam Islam. Ni ucap-ucap ni tak ada. Kalau kita iman kurang, habis kita. Itu. Oleh kerana itu, apa harapan kita? Pertama, dalam sebuah hadis dikatakan, barang siapa man akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa-siapa akhir hidupnya ketika meninggal dunia, lisannya boleh menyebut kalimat la ilaha illallah, surga tempatnya. Tapi kita kena ingat, boleh tak menyebut ketika itu, suasananya kalang kabut, ingat tak kalimat itu lagi? Nah, mana setan kacau, mana macam-macam godaan lagi, boleh ingat ke? Itu. Kalau kita tak ditolong oleh Allah, tak dibantu oleh Allah, jawapannya kita pun rosak. Saya sampaikan dan selalu saya sampaikan, alim macam mana pun kita, baik macam mana pun kita, kalau kita anak durhaka mati memang tak boleh mengucap. Ya. Sukhti ummihi hajaba lisanahu an syahadati la ilaha illallah. Marah mak pada anak, murka mak pada anak akan mengunci lisan anaknya menyebut kalimat la ilaha illallah. Hati-hati yang punya mak, jangan sampai durhaka. Ya. Saya ingin sampaikan satu firman Allah. Nanti di rumah ada senang, boleh buka surat Ibrahim ayat 27. Sengaja kasih. Nanti di rumah sambil duduk buka Quran, tengok terjemahannya. Kalau ada tafsir lagi bagus. Surah Ibrahim ayat 27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya, ulama mengajarkan kita kalau baca Quran di awal surah, saya ulang balik,
Kalau kita baca Quran di awal surah, maka hendaklah jangan lupa baca ta'awuz dan bismillahirrahmanirrahim. Umpamanya baca surat awal surat, katakanlah surat apa? Al-Baqarah. Pakai a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Awal surah. Tapi kalau kita baca pertengahan surah, maka cukup dengan baca ta'awuz saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi may yaqulu, itu cara baca Quran. Yang kedua, kalau kita solat, hati-hati jangan sampai sungsang ayat itu. Ada ulama yang mengatakan, ada ulama lah mengatakan tidak sah solatnya. Tapi sebagian ulama lagi mengatakan sah solatnya tapi makruh. Sungsang itu apa? Begini, ayat itu kan ada urutan. Dia baca dari bawah ke atas. Contoh, dia baca gini. Ayat rakaat pertama dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Rakaat pertama. Naik lagi rakaat kedua, dia baca ayat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala. Itu kan terbalik. Songsang. Tak, dia baca dulu. Kalau kita buka surah itu, baca lurus bawah. Jangan baca terbalik. Atau baca Bismillahirrahmanirrahim. Rakaat pertama. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas min syarril waswasil khannas sampai habis. Rakaat kedua dibaca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Itu tak boleh. Baca berurut. Itu namanya karena Quran itu turun berurut. Jadi kita salat, kita baca ayat mesti berurut. Dalam Quran dikatakan apa? Surah Ibrahim ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yusabbitullahu allazina amanu bil qawli tsabbit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yusabbitullahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah meneguhkan, memantapkan ucapan. Siapa? Orang-orang yang beriman. Dengan apa? Dengan ucapan-ucapan atau kalimat-kalimat yang baik. Dalam apa? Dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Allah meneguhkan ucapan orang beriman. Ucapan apa? Di antaranya yang kalimat-kalimat thayyibah, kalimat yang baik. Ketika kita nazar, Allah akan mantapkan, Allah akan teguhkan ucapan itu dan kita lancar menyebut kalimat La ilaha illallah. Kenapa? Karena kita orang-orang beriman yang betul-betul beriman. Ustaz, saya beriman Ustaz. Bagus. Syarat iman ada 3, itu kena ingat. Iman ni sempurnanya 3. Kalau salah satu ditinggalkan, maka tak sempurna imannya. Apa syarat sempurna iman? 1, qaul bil lisan. Qaul bil lisan artinya ucapkan dengan lisan. Amantu billah, aku beriman pada Allah. Qaul bil lisan, aku beriman pada Allah. Ucapkan dengan lisan. Itu satu syarat sempurna iman. Yang kedua, wa tasdiq bi qalbi. Kalau benarkan dalam hati, apa yang aku kata ni benar, apa yang aku cakap ni betul. Aku beriman pada Allah,
dan aku benarkan dalam hati. Nah, setelah itu apa? Wa amala bil arkan. Wa amala bil arkan artinya apa? Diamalkan dengan anggota badan ini. Baru sempurna imannya. Nah, orang yang sempurna macam inilah yang akan ditolong oleh Allah. Banyak orang cuma dua je iman dia apa? Qaul berlisan, dia ucapkan dengan lisan, aku beriman pada Allah. Dia betulkan dalam hati, tapi tak beramal. Itu banyak tu. Dia tak beramal. Orang ini tak masuk. Allah takkan teguhkan kerana tak sempurna imannya. Hati-hati. Allah sindir orang dalam Quran. Cuba buka Quran, ada sindiran Allah. Mana ayatnya Ustaz? Surah Al-Baqarah, kita hafal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Ada kan? Kata Allah, berapa banyak orang bercakap, berapa banyak orang berkata, aku beriman dengan Allah, aku percaya dengan akhirat, tapi tak ada amal. Solat tidak, baca Quran tak tahu, ke masjid tak ada. Apa kata Allah? Wa ma hum bimu'minin, sebenarnya dia tak beriman. Sebenarnya dia tak beriman. Itu. Jadi siapakah orang yang akan diteguhkan kalimat-kalimat yang baik, kalimat-kalimat thayyibah yang dalam Al-Quran surat Ibrahim 27? Ya. Orang-orang yang betul-betul beriman. Di mana waktu itu dibantu? Pertama waktu nazak. Waktu nazak itu Allah akan tolong kita, bantu kita untuk melancarkan kalimat la ilaha illallah. Yang kedua, masa bila Allah tolong kita menjawab soalan-soalan itu ketika ditanya malaikat Munkar dan Nakir. Allah bantu. Allah akan teguhkan jawapannya nanti. Tapi dengan syarat iman yang sempurna. Kalau iman tak sempurna susah nak cakap. Ya? Baik, halaman 13. Jamaah yang berbahagia, kita sudah berada pada bulan Muharram. Salah satu hari yang dianggap besar fadilahnya itu hari Asyura 10 Muharram. Salah satu ciri orang jahiliyah, sewaktu Rasulullah sampai ke Madinah, Rasulullah melihat, Rasulullah tahu orang-orang kafir Quraisy itu berpuasa 10 Muharram. Maka Nabi tanya, kenapa engkau puasa? Kenapa kalian puasa hari ini? Dia ceritalah, ini hari Nabi Musa diselamatkan dari kejaran Fir'aun. Ini harilah Fir'aun ditenggelamkan. Ini hari buat kita bahagia. Dia ceritalah. Kata Nabi, kalau begitu kami lebih berhak, kerana kita lebih percaya dengan mereka. Kita percaya Nabi Musa, kita percaya banyak semua Nabi, kita percaya. Kalau begitu, kami paling berhak. Supaya tidak sama puasa kita dengan puasa orang jahiliyah, maka kita ambil lebih awal. 9 Muharram disebut hari Tasu'ah. Itu sebabnya diambil 9 Muharram, supaya tidak dianggap menyama, sama nanti macam orang kafir Quraisy. Nanti dia cakap pula, ikut-ikut kita pula. Bukan, kita ambil lebih awal. Faham kan? Itu contoh. Kenapa ambil 9 Muharram? Supaya kita lebih awal. Sama. Kenapa kita solat subuh sebelum terbit fajar? Kenapa? Kerana orang Yahudi, orang Nasrani, dia menyembah Tuhan mereka waktu fajar terbit. Kita lebih dahulu. Itu. Understand? Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis panjang, silakan buka halaman 14. Barang siapa berpuasa hari Asyura
maksudnya 10 Muharram. Kalau tak salah saya hari Senin. Ya, kalau tak salah saya hari Senin. Itu 2 fadilah tu. Siapa yang puasa Ashura, kebetulan pula hari Senin, dua-dua dapat. Puasa sunat Senin dia dapat, Ashura pun dia dapat. Ya. Siapa yang berpuasa pada hari Ashura 10 Muharram, maka Allah Ta'ala akan memberi pahala kepadanya, pahala 10,000 malaikat. Barang siapa berpuasa pada hari Ashura, ia akan diberi pahala 10,000 orang menunaikan ibadah haji dan umrah, serta 10,000 orang mati syahid. Ini saya jelaskan sedikit supaya jangan salah faham. Mungkin ada yang cakap, tak masuk akal lah. Takkanlah puasa Ashura lebih besar pahalanya daripada 10,000 orang pergi haji umrah. Karut lah. Jemaah yang berbahagia, ini mengajarkan kita supaya gairah beramal, supaya termotivasi beramal. Allah nak kasih berapa pun boleh. Allah nak kasih berapa pun boleh. Kenapa Allah kasih banyak sangat? Supaya timbangan amal kita di akhirat nanti berat kepada kebaikan. Kadang orang kasih banyak pun dia boleh komplain. Itu heran. Kasih sikit lagi komplain. Itu heran. Kasih banyak-banyak pahala pun salah. Salah juga. Banyaknya. Itu kan? Tak. Ini supaya kita gairah beramal. Ustaz, tapi saya dengarkan dalam sebuah sarahan, kita ni masuk surga Ustaz bukan pasal amal. Pasal apa? Pasal rahmat Allah. Habis tu, itulah Ustaz. Yang penting kita dapat rahmat Allah Ustaz. Kita masuk surga bukan kerana amal, tapi kerana rahmat Allah. Kita jawablah, betul. Kita tak salahkan. Kita masuk surga memang kerana rahmat Allah. Itu betul lah. Tapi I nak tanya you. I nak tanya you satu. Nak dapatkan rahmat Allah tu pakai apa, brother? Pakai epok-epok? Pakai nasi lemak je? Tak. Sama. Saya boleh cakap, kita naik MRT tak payah pakai duit. Tak boleh. Kenapa? Memang tak pakai duit. Pakai Agilink card tau. Betul tak? Kita bawa duit $100 selembar, letaklah kat gate. Boleh buka? Tak boleh. Tak boleh buka. Tak buka. Bagaimana caranya? Pakai kad Agilink. Betul tak? Cuman itulah tadi. Agilink card tu lah ibarat rahmat Allah. Nak dapatkan Agilink card tu pakai apa, guys? Pakai apa? Nak dapatkan Agilink card pakai apa? Duit. Begitulah cerita dia. Memanglah kita masuk surga kerana rahmat Allah, itu betul lah. Tapi nak dapatkan rahmat Allah pakai apa? Pakai amal. Allah kasih banyak-banyak. Untuk apa? Supaya cepat dapat rahmat Allah. Itu. Kadang-kadang kita ni komplain aja pandai. Allah kasih banyak-banyak sangat. Ada je. Anak orang kahwin lambat, dia yang sibuk. Kahwin cepat, dia sibuk. Antaran mahal, dia sibuk. Antaran murah, dia pun sibuk. Orang beranak, dia sibuk. Tak beranak, orang pun dia sibuk. Itulah dia. Makcik keropok juga. Ya. Barang siapa mengusap-usap kepada anak yatim, wa man masaha yadahu ala ra'si yatim yauma Ashura rafa'allahu ta'ala lahu bi kulli sya'ratin darajah. Siapa-siapa yang mengusap kepala anak yatim pada hari Ashura, maka Allah Ta'ala mengangkat satu derajat pada setiap rambutnya. Dalam hadis yang lain ada riwayat mengatakan, barang siapa mengusap-usap kepala anak yatim,
barang siapa membantu anak yatim, maka setiap helai rambut yang diusap itu Allah angkat satu darjat, Allah ampunkan satu dosa, dan Allah berikan satu pahala setiap helai rambut. Siapa yang mengusap-usap pada anak yatim dapatlah satu rambut sehelai, sehelai rambut satu pahala, sehelai rambut dapat diampunkan satu dosa, sehelai rambut diampunkan satu darjat. Tapi jemaah jangan salah faham pula, nanti balik rumah tengok suami tidur, ustaz cakap siapa yang usap-usap pada anak yatim dapat pahala, banyak usap kepala anak yatim dan mata ni. Itu bukan anak yatim. Ya, anak yatim pun suami saya ustaz. Kan anak yatim masih kecil. Itu bukan anak yatim, itu bapa yatim. Ya. Alhamdulillah, sekali lagi alhamdulillah, kita insya-Allah hari Senin nanti, saya terima kasih jemaah, terima kasih lagi. Senin nanti kita akan, Asyura ini juga disebut dengan Hari Raya Anak Yatim. Alhamdulillah, nanti hari Senin kita akan memanggil beberapa anak yatim, kalau tak salah saya 15 orang. Dan insya-Allah rezeki dia pun ada, kita akan bagikan nanti anak yatim, dan kita bagikan beberapa bingkisan makanan. Itu jemaah yang berbahagia, kalaulah jemaah punya saudara anak yatim, ambil. Jangan kadang-kadang kita ni jangan ambil yang jauh-jauh dulu lah, yang dekat. Anak-anak saudara kita kan, ini Asyura ni, panggil ni, sini, apa nak makan apa, tu memang raya anak yatim lah. Saudara ke, anak kakak ke, anak adik ke, janji anak yatim, atau tetangga, bahagiakan dia pada raya itu. Ya, bahagiakan. Satu saya ingatkan pada jemaah, ingat betul-betul bagaimana kita menyembunyikan aib kita. Sebelum balik, bagaimana cara kita, usaha kita menyembunyikan aib kita, macam itulah cara kita menyembunyikan kebaikan kita. Itu contoh. Kadang-kadang kita salah faham. Ini saya kasih ilmu sedikit. Katalah, saya ulang balik, katalah jemaah pergi Johor, katalah jemaah pergi Batam, pergi Jawa, ikut travel manalah, lalu diajak ke tempat anak yatim, atau jemaah jumpa anak yatim, lalu jemaah kasih $10, masa $10. Kalaulah anak yatim tu tak cakap terima kasih, maklum dah anak-anak, jangan marah, jangan kecil hati. Itu saya pesankan betul-betul. Kadang dia membebel, apa punya anak yatim, tak ada adab. Awak bagi kita bagi duit, terima kasih pun tak ada. Astagfirullahalazim. Tak boleh cakap begitu. Kenapa? Kerana dalam Quran kan dilarang mengungkit bangkit sedekah tu. Ada yang membebel tu, aku semalam sewa lah. Kenapa? Ada satu anak yatim, aku dah bantu dia. Terima kasih, tak tahu. Jangan begitu, biar. Kerana kita belum sampai ilmunya. Ini kita sampaikan ilmunya. Siapakah sebenarnya yang berhak terima kasih? Ketika kita tolong anak yatim, kita bantu anak yatim, sebenarnya yang paling berhak terima kasih anak yatim ke atau kita? Itu yang harus faham. Kita selama ni anggap anak yatim lah terima kasih, saya bagi apa, dia terima. Betul secara syariat, tapi sebenarnya secara hakikat bukan itu. Saya bagi tahu, sampai faham. Saya tanya jemaah, tinggal angguk je. Tinggal mengangguk je, tanda setuju. Anak yatim tu hamba Allah atau tidak? Hamba Allah kan? Okey, hamba Allah. Allah tentukan tak rezeki dia? Tentu. Pasti. Kerana hamba Allah pun. Dia boleh kerja? Belum dapat kerja dan belum tahu kerja. Nah,
Macam mana cara Allah menyampaikan rezeki dia? Itu yang paling penting. Maka Allah pinjamlah tangan kita. Itu. Allah pinjam tangan kita, Allah kasih kita rezeki lebih, Allah kasih kita rezeki lebih, lalu Allah buka hidayah, switch hidayah. Ingatan nak tolong anak yatim. Itu Allah buka, Allah bagi. Kerana Allah dah titipkan duit. Tiba-tiba terbuka pintu hati. Aku setiap Jumaat biasanya bagi makan nasi anak yatim dengan Ustaz Windu ni. Tengok, itu semua Allah kasih. Itu rezeki dia sebenarnya. Cuma Allah pinjam tangan kita untuk menyampaikannya. Nah, sekarang saya tanya, mahal tidak tangan kita ni sisi Allah? Tak semua. Kita sendiri nak titip duit dengan orang pun pilih-pilih tangan. Tak semua tangan kita pinjam. Ya kan? Tangan penjudi kita tak pakai. Kita pastikan orang ni amanah. Baru kita titip, tolong sampaikan duit ni pada adik aku yang sakit tu. Tolong. Kita percaya dia. Tapi kalau kita bahasa tahu dia penipu, pembohong, kaki judi, takkan kita nak titip duit. Ya kan? Sama. Sekarang Allah percaya dengan kita. Itu yang kita bangga. Allah percaya dengan kita, lalu Allah titipkan duit anak yatim itu pada kita. Maka kita bersyukur pada Allah. Kenapa? Kerana Allah pinjam tangan kita. Itu satu. Biar faham. Okey. Supaya kita berlebih bersyukur. Saya tanya, berapa kita kasih anak yatim tadi? $10. Okey, $10. Anak yatim dapat berapa? $10. Cuba tanya sekarang dengan saya, Ustaz, saya kasih anak yatim $10. Anak yatim dapat berapa, Ustaz? $10. Habis saya dapat apa, Ustaz? Kan ditanyalah, tak apa-apalah. Habis saya dapat apa, Ustaz? Oh, nak tahu dapat apa? Buka Quran surah Al-Baqarah 261. Biar faham. Itu jawapan. Biar Allah jawab, senang. Saya tak jawab. Jawapannya apa? Al-Quran surah Al-Baqarah 261. Perumpamaan orang yang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai. Ada kan? Wallahu yudhafu liman yasha, dan Allah berhak melipat gandakan berapa dia suka. Sekarang saya tanya, berapa tadi hajah sedekah? $10. Kata Allah, ibarat menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai. Betul? $10 kali 7 berapa? $70. Setiap tangkai tumbuh 100. Nah, kalilah 100. 70 kali 100, 7,000. Ni. Anak yatim, dia dapat $10. Kita dapat berapa? $7,000. Itu minimal. Itu maka jangan diungkit-ungkit. Sayang diungkit-ungkit. Kita dapat $7,000. Itu paling sikit. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah berhak melipat gandakan. Itu. Nah, kalau kita ungkit-bangkit, nah ini yang mungkin. Ini kerja syaitan lah. Ya. Sama ketika tolong orang susah, begitu. Allah pinjam tangan kita. Ya. Jadi siapa yang membantu anak yatim, ya. Tapi siapa nak titip nanti boleh. Siapa-siapa nak titip anak yatim, boleh kita kasih lebih nanti. Cuma saya minta maaf, saya jujur, saya bukan orang baik sangat, artinya saya takut salah. Nanti saya salah. Maklum anak-anak ramai. Anak-anak mana tahu dia anak yatim ke, yang penting dia dapat. Itu penyakit anak-anak ni, anak susah lah. Kadang-kadang kita kasih anak yatim, betul, nanti kita kasih dia makanan, bingkisan kan. Anak-anak ni dia dah tahu tu anak yatim punya, dia dah minta, menangis, meraung. Itu kadang-kadang susah di situ. Jadi kalaulah seandainya terbeli, termakan budak-budak susah tu, halalkan aja lah. Ya kan? Saya cakap jujur nanti, jemaah nanti, orang niat. Kalau niat kita dah sampai lah. Takkanlah, anak-anak budak-budak, orang susah jugalah. Dia menjerit-jerit, minta-minta macam mana. Takkan saya cakap, ini khas untuk anak yatim. Nanti mak dia tersinggung pula kan. Saya harus cakap begitu. InsyaAllah Senin ni ramai surau. Kita buat bubur. Bab bubur
kita buat 2 hari kena tasu'a. Siapa nak titip masih boleh. Tasu'a itu kita buat bubur, kita akan antarkan ke beberapa panti asuhan anak yatim dan beberapa masjid. InsyaAllah berkah. Selanjutnya, faman fatara mu'minan lalata Asyura wa ka'annama aftara inda jam'il ummah Muhammad alaihi salatu wassalam. Subhanallah, betapa senangnya hati orang kaya dapat berita begini. Barang siapa memberi buka puasa seorang mukmin pada malam Asyura 9-10, maka seolah-olah ia memberi buka dan mengenyangkan perut segenap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita alhamdulillah kita akan siapkan bubur Asyura 9 dengan 10 Muharram. Jadi siapa-siapa yang nak titip lagi boleh, ya, masih boleh diterimalah. Jadi siapa-siapa yang kasih makan orang miskin yang berpuasa pada hari Asyura, pahalanya luar biasa. Ya. Selanjutnya ditanya oleh sahabat, wahai Rasulullah, sungguh Allah mengistimewakan hari Asyura melebihi hari-hari yang lain. Lalu beliau bersabda, ya, Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi pada hari Asyura. Jadi Allah hari Asyura ni mulia, kenapa? Karena memang hari Asyura inilah Allah ciptakan langit dan bumi pada hari Asyura. Dan Allah menciptakan laut dan kalam, artinya pusat kebesaran Allah pada hari Asyura. Dan menciptakan Hawa, artinya isteri Nabi Adam AS, juga hari Asyura. Menciptakan surga, memasukkan Nabi Adam ke dalam surga pada hari Asyura. Kita minta pada Allah, berbanyak doa, semoga Allah masukkan kita juga ke surga pada hari Asyura ini, insyaAllah. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim dari api pada hari Asyura. Ini satu hal lagi saya ingatkan, api itu panas, itu hukum alam. Api itu panas. Bagi siapa? Bagi yang Allah kehendaki, bagi yang Allah murkai. Tapi tengok Nabi Ibrahim masuk ke dalam api, dia sejuk, dia tak panas. Kenapa? Kerana Allah ridha dengan dia. Yang jaga neraka siapa? Malaikat Malik. Betul tak? Dari dulu sampai sekarang, sampai kiamatlah malaikat Malik itu jaga neraka. Dia tak pernah minta dengan Allah kasih pindah sesekali lah, ganti pula Ridwan masuk sini. Ya kan? Ridwan kan jaga, malaikat Ridwan kan jaga surga. Takkan dia je kat surga. Aku lah sesekali kau turun sini macam security gate kan. Aku kat gate ada minta pindah pula saya datang. Kita tak betah. Malaikat Malik tengok tak pernah minta pindah. Kenapa? Dia senang dalam neraka itu. Kerana Allah ridha dia. Ya. Jadi cari keridhaan Allah. Allah kalau dah ridha dengan kita, insya-Allah hidup ni takkan mengeluh. Betul. Sakit kita ridha bahawa sakit ini barangkali untuk Allah menghapuskan dosa-dosaku, gitu. Suami marah, kita Allah ridha dengan dia. Mungkin suami aku marah, Allah suruh aku sabar, Allah akan kasih pahala sabar. Itulah. Ini tidak suami marah, dia lagi marah, melawan pula. Tak. Suami kalau marah, isteri diam. Nanti kalau dia diam, barulah ceng please, aku pula marah. Tapi kalau suami marah, kita marah, bila selesai? Tidak.
Nabi Adam dimasuk ke surga hari Asyura, Nabi Ibrahim lahir pada Asyura, Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim juga pada hari Asyura, dan pada Asyura juga menenggelamkan Fir'aun, menghilangkan cobaan Nabi Ayub juga pada hari Asyura. Ya. Nabi Ayub sakit, lama dia sakit, lalu Allah sembuhkan, itu sembuhnya pada hari Asyura. Menerima taubat Nabi Adam juga hari Asyura, makanya berbanyak baca doa Nabi Adam hari Asyura. Apa doanya? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu dia amalkan, berbanyak baca doa itu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah terima taubat Nabi Adam hari Asyura dan mengembalikan kerajaan Nabi Sulaiman juga hari Asyura. Nabi Isa dilahirkan pada hari Asyura. Allah mengangkat derajat Nabi Idris dan mengangkat Nabi Isa ke langit juga pada hari Asyura, dan hari kiamat nanti jatuh pada hari Asyura. Subhanallah. Jadi Asyura ini adalah hari yang sangat-sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sekali lagi kita berbuat yang terbaik pada hari Asyura ini. Baiklah jemaah berbahagia, saya kira itu dulu cukup ngaji kelas kita. Kita akan buka nanti bab lain lagi, nanti kita sambung kajian kita Jumaat depan. Oh ya, saya ingat siapa yang telah membadalkan haji dengan saya tu hari, ada berapa orang? Ada orangnya datang tak yang kasih amanah badal dengan saya? Ada orangnya? Ada tunjuk tangan? Siapa? Siapa yang kasih badal haji kemarin dengan saya?